Saya baca dulu kitabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Huwa utawi Abul Qasim iku Sayyidut Taifati, dadi bendorone. Saya ulangi, huwa utawi Abul Qasim iku Sayyidut Taifati Sufiyati, kang dadi bendorone kalangan ulama ahli tasawuf, at-Taifah artinya pemuka. Jadi dia adalah Sayyid at-Taifah as-Sufiyah, ya, yaitu pemuka, ini pemuka papan atas ya, nah, ulama ahli tasawuf. Wa imamuhum, lan dadi imame ulama ahli tasawuf. Ulida, dilahiraken sapa Imam Junaidi bil Iraqi ing dalem kota Irak. Wakana lan ono sapa Imam Junaidi ono iku faqihan, yaitu mang ahli fikih. Jadi rata-rata ulama ahli tasawuf itu juga menjadi ahli fikih dan ahli ilmu-ilmu yang lain. Ala madhabi Abi Saurin, ahli fikih ala madhabi yang mengikuti madhab Abi Saur. Mata kapundut sopo Imam Junaidi sanata sab'in wa tis'ina wa mi'ataini, yaitu kapundut sanata ing dalem taun sab'in songo wa tis'ina lan 90 wa mi'ataini lan 200, jadi 290. Fahuwa min ahlil Qur'ani tsalisi, fahuwa mongko tawi Imam Junaidi iku min ahlil Qur'ani tsalisi, saking ahli Qur'an kang kaping 3. Walakin lan tetapine anil ju'i, sebentar, kebacut. Wa min kalamihi, lan iku tetap setengah saking dawe Imam Junaid. Ma akhadna tasawufa, ma tai opo akhadna, ma akhadna orang ngalap sopo ingsun at-tasawufa ing ilmu tasawuf anil qila wal qala, saking dawuh sing tembung jare-jare. Jadi saya mengambil ilmu tasawuf ini bukan dari ilmu-ilmu yang hoax. Makanya qila wa qala, jari si A, jari si B, dari ilmu yang katanya dan katanya, ya. Jadi Imam Junaidi mengatakan, saya tidak mengambil ilmu tasawuf ini dari katanya dan katanya. Walakin lan tetapine anil ju'i, yaitu mang sangking lesu utawa rasa lapar, yaitu mang nganggo tirakat, ya. Jadi Imam Junaidi mengambil ilmunya ini dengan cara bertirakat, lapar. Patarki dunya, lan ninggalake dunyo, ya, dunyo ditinggalke, gak kedonyan. Faqad ilmahlufati,
Pakot hilan megot al ma'lufati ing pakulinan, ya. Jadi memutus kebiasaan. Senengane nyambut gawe, ya Imam Junaidi dulu tokonya besar, ya, ramai sekali, akhirnya ditinggalkan tokonya. Wa min kalamihi, dan ikut tetap setengah saking dawe Imam Junaid aidon halih maneh. Jadi ini juga apa yang dikatakan oleh Imam Junaid. At-turuku utawi pirang-pirang dalan, ya. Yang dimaksud at-turuku utawi pira-pira dalane wusul, ya, wusul kepada Allah. Kulluha, yaiku sekabehane iku masdudatun den buntoni alal khalqi ing atase para murid, ya. Jalan usul kepada Allah akan tertutup semua bagi murid illa man iktafa, kejaba wong kang anut sapa wong israr rasuli ing dalem burine Rasul alaihi salatu wassalam. Kalau ingin usul kepada Allah, maka ikuti jejaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku so'imat dahri, iku so'imat dahri, iku wong pongkang poso. Ad-dahri yaiku tahunan. Posone rampung 3 dina ke kepentingane sholawat, tapi ya setiap hari puasa, siangnya puasa, malamnya tahajud. Nah, ini yang dilakukan oleh Imam Junaid. La yuftiru, ora mokel sapa Imam Junaid illa idza dakhala, kejaba nalikane mlebu alaihi ngatasé Imam Junaid sapa ikhwanuhu, yaiku mang pira-pira sedulure. Jadi Imam Junaid ini dari kecil pekerjaannya berpuasa setiap hari, ya. Nggak akan mokel puasanya, nggak berbuka puasa di siang hari kecuali kalau ada saudara-saudaranya datang ke rumahnya. Fa'akala mongko dahar sapa Imam Junaid ma'ahum ing dalem sartane dulur-dulure. Jadi kalau nggak ada saudara yang datang ya puasa setiap hari, ya. Kalau baru ada tamu datang baru makan. Kalau setahun tidak ada tamu, ya setahun tidak makan. Wa khale utawi Imam Junaid sakata bisu sapa Imam Junaid. Jadi kalau nggak penting sekali tidak ngomong. Sakatalan meneng sapa Imam Junaid wa yaqulu lan dawi Imam Junaid laisatil musahadatu, ora ana apa ambantu ma'al ikhwani ing dalam sartane pira sedulur bi aqalli iku bi aqalli luweh siti min fadlis shaimi ketimbang kautamane wong kang poso, ya. Menemani saudara makan minum adalah lebih utama daripada puasa. Wa dakhala lan mlebu alaihi ngatasi Imam Junaid sapa iblisu, yaiku mang iblis. Nah, ini Imam Junaid mulai digoda iblis karena bertahun-tahun puasa. Fi surati naqibin, fi surati naqibin ing dalem rupane kepalane murid, ya, ketuane, ya. Waqala monggo matur sapa iblis, uridu ngarepake ingsun
an maka ing yento dadi pembantu ingsun ka ing sira. Nah, iblis ini berkata kepada Imam Junaid, saya mau menjadi pembantumu, ya, mau jadi pembantu pekerjanya di rumah, bila ujrotin, tanpa gaji, tanpa honor. Faqala mongko dawuh sapa Imam Junaid lahu maring iblis, if'al, silahkan kerjakan. Fakonono sira, fakoma mongko jumeneng sapa iku mang iblis, yahdumuhu, lumadi sapa iblis hu ing Imam Junaid, ya, kemudian iblis menjadi pelayannya Imam Junaid di rumahnya. Asyara sinina ing dalem mangsa 10 tahun. Jadi iblis menjadi pembantunya Imam Junaid selama 10 tahun. Falam yajid mongko ora nemu sapa iblis qalbahu ing atine Imam Junaid ghafilan ingkang lali an rabbihi saking pangeran Imam Junaid walahdotan lan ing dalem mangsa sedelok wahidatan kang siji, ya. Iblis ini menjadi pembantunya Imam Junaid selama 10 tahun, tidak pernah menemukan hatinya Imam Junaid lalai dengan Allah. Lisannya, hatinya Allah, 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 ya. Fatolaba mongko nupri sapa iblis al insirafa, yaitu ing mingu, ya, berpaling. Akhirnya iblis berpaling. Faqala lan matur sapa iblis lahu maring Imam Junaid, ana iblisu, ana ta ingsun iku iblisu, setune iblis. Saya ini sebenarnya iblis, bukan ketua pondok, ya, bukan kepala desa, bukan ketua yayasan, ya, karena di situ nakibin. Araftu ngerti sapa ingsun ka ing sira min awali ma dakhalta, dari awal kamu masuk ke sini aku sudah tahu kalau kamu ini adalah iblis. Fa innama lan angin pestine istakhdamtuka gawe lumati ingsun ing sira ukubatan krana niksa laka maring sira. Fa innahu krana setune kumang iblis la sawaba rana ganjaran malika, ya, marang pira-pira amal sira fil akhirati ing dalem akhirat. Faqala monggo matur sapa iblis ing Imam Junaid, mara'aitu ora weruh sapa ingsun kuwataka ing kekuatan sira ya Junaid, Imam Junaid. Faqala monggo dawuh sapa Imam Junaid, ilhab minggato sira ya mal'unu, mal'un wong sing dilaknat, urida den karepake antu dakhila ing to mlebu sira alaya ing atase ingsun al ijaba ing rasa anggawa-nggawoki. Apa anggawa-nggawoki? Amazing. Nah, ini lebih mengenal bahasa Inggrisnya, bahasa Jawa nggak paham. Kalau dibilang galak tidak tahu, tapi kalau dibilang error tahu, ya.
Kalau dibilang daring tidak tahu, kalau dibilang online tahu, kalau dibilang luring luar jaringan tidak paham, kalau dibilang offline baru paham. Gawok-gawok itu wah, sesuatu yang luar biasa, amazing. Tudkhilu alayyal aijaba, kamu masuk kepadaku dengan cara yang mengheran-herankan, ngumunke, ya, gawokake ngumunke, menakjubkan. Bisa merubah dirinya menjadi ketua yayasan. Nah ini binafsi kelawan awa ingsun, summa kharaja mongko nuli metu sapa iblis khasian khalih ino, ya. Wajah alan teko sapa rajulun wong lanang marrotan kelawan saambalan bi khamsi mi'atin kelawan anggawa 500 dinarin, yaitu memang 500 dinar. Wa wadhaha mongko nyelehake sapa wong lanang ha ing dinar baina yadaihi ing dalem antarane, ya, ngarepe baina yadaihi ing dalem ngarsane ngarepe Imam Junaid. Waqala lan matur dawuh sapa Imam Junaid, farrigha bage-bageake. Oh faqala mongko matur sapa wong lanang rajul iku mang, farrigha bage-bageake sira. Faqala lan matur sapa Imam Junaid, farrigha bage-bageno sira ala jamaatika ing atase jamaah sira. Faqala lan matur sapa wong lanang mang rajul, farrigha panjenengan bagikanlah kepada jamaahmu. Faqala lan matur, farrigha bage-bageake sira jamaatika ing jamaah sira. Faqala mongko dawuh sapa Imam Junaid, ala kamalun ana ta iku tetep kedue sira malun utawi bondo duit, ya, ghairu hada kang liyane iki, kamu punya enggak uang selain ini? Faqala na'am, matur sapa rajul, inggih kula enggak ada. Waqala dawuh sapa Imam Junaid, atlubu nyupriya sira ziyadatan ing tambahe alama ing atase barang indaka kang tetep ing dalem sandinge sira. Faqala na'am, faqala mongko matur sapa rajul, na'am inggih. Jadi ada seorang laki-laki mendatangi Imam Junaid membawa 500 dinar, ya 500 juta lah kalau sekarang. Minta kepada Imam Junaid untuk uang itu dibagi-bagikan kepada jamaahnya. Ya sama dengan saya, kalau ada orang datang, Gus, ini uangnya tolong dibagikan pada jamaah ini. Nah, sampai masih punya uang selain ini? Oh masih, Gus. Tujuan sampean apa? Bersedekah. Tujuan saya bersedekah supaya nanti dibalas oleh Allah 10 kali lipat. Berarti kalau sampean sedekah masih ingin balasan dari Allah, sampean masih miskin. Kalau begitu ambillah daripada nanti kecewa, ya. Jadi nanti kalau bersedekah niatnya jangan ingin mendapatkan balasan dari Allah. Ya sudah, sedekah ya sedekah. Qala dawuh sapa Imam Junaid,
Atlubu ya kumanyubriya sira ziyadatan ing tambahi alama indaka alama ing atase barang indaka tetep ing dalem sandinge sira. Qala matur sapa rajul na'am inggih. Faqala mongko dawuh lahu marang rajul sapa al Junaidu yaiku mang Imam Junaid, khud ngalapo sira ha ing dinar, fa innaka krana stune sira ilaiha maring dinar iku akhwaju minna iku ahwaju luwih butuh minna ketimbang ingsun. Kamu lebih membutuhkan, bawa saja uang yang 500 dinar. Walam yakbalha lan orang rimo sopo Imam Junaid ha ing kumang dinar. Fakana lan ono sopo Imam Junaid iku yakulu dawuh sopo Imam Junaid asyukru utawi syukur ya, asyukru utawi syukur fihi ing dalam syukur illatun utawi penyakit. Nah, syukur yang menyebabkan penyakit. Di anasyakiro krana sedene wong kang syukur iku talibun nubrih li nafsihi marang awake wong bihi kelawan syukur al mazida ing tambahane. Nah, fahuwa mongko utawi wong iku waqiun wong kang ngadhep ma'allahi ing dalem sartane Allah taala ala khaddihi ing atase kepentingane ala khaddi nafsihi ing atase kepentingane wong bisyukri kelawan syukur walakin lan tetapine ya walakin nasyukra lan tetapine syukur iku mang Allah taro iku yen to ora ningali sapa wong nafsaka ing awak sira ahlan ing ahli rahmati maring rahmat. Jadi Imam Junaid ini mengingatkan ketika didatangi orang, kamu memang di luarnya seakan-akan mengucapkan rasa syukur, kamu mengadakan tasakuran. Nah, kamu mengadakan tasakuran, mengundang banyak orang dan membagi-bagi uang. Ternyata di dalam hatimu ingin mendapatkan imbalan dari bagi-bagi uang. Berarti artinya kamu kalau bersyukur dengan cara yang seperti itu hatimu terkena penyakit ya, illatun yaitu penyakit. Penyakitnya apa? Penyakitnya tomak kepada Allah dengan rasa syukur. Sekarang terjadi banyak seperti itu. Bahkan di masa Imam Junaid ya, masih 200 tahun setelahnya Nabi, ini sudah banyak kejadian orang tasakuran ya. Ternyata tidak mensyukuri nikmat, ternyata cari tambahannya. Iblis zaman sekarang lebih hebat lagi, dikemas tasakuran milad umi titik ke 40 tahun, teman-temannya di-share undangan datang. Ya mensyukuri nikmat bisa diberi kehidupan, hidup sehat sampai usia 40 tahun. Tapi di balik syukur itu berharap ada parselan yang datang. Ini kan dikemas begitu. Ini adalah tipu daya iblis dengan mensyukuri nikmat, tetapi di balik itu mencari tambahan-tambahan selain nikmat. Jadi tasyakuran hanya sebagai branding, bukan sebagai ibadah. Tidak mencari rahmatnya Allah, tetapi mencari tambahan di luar rahmatnya
Allah. Wa kana lan ana sapa Imam Junaid ana iku yaqulu dawuh idza ra'aita nalikane weruh sapa sira as-sufia ing wong kang ahli tasawuf. Eling-elingen jika kamu tahu orang yang ahli tasawuf, ya ba'u engkang ngopeni bidzahiri kelawan lahire, fa'lam mongko weruh sira anna batinahu setuhune batine wong ahli tasawuf iku kharabun suwung. Kalau orang yang brandingnya tasawuf, ahli sufi ya, tapi di luarnya kemasannya masih materialisme ya. Kata Imam Junaid, nah, idza ra'aita, ketika kamu melihat idza ra'aita sufia, idza ra'aita sufia, ketika kamu melihat orang ahli tasawuf mengaku dirinya ulama tasawuf ya ba'u bidzahirin, yaitu ngopeni lahir dohirnya saja, fisiknya saja yang diperhatikan. Fa'lam, ketahuilah orang yang seperti itu batinahu, batinnya kharabun, kosong ya. Jadi sama dengan brandingnya tasawuf tapi hatinya kosong. Pakana lan ana sapa Imam Junaid ana iku yaqulu dawuh laqitu ketemu sapa ingsun iblis ing iblis. Fisuki ing dalem pasar, airyanan halih mudo. Imam Junaid ketemu iblis telanjang di pasar. Wa biyadihi lan iku tetep ing dalem tangan iblis kisratu hubzin utawi sacuil roti, yakuluha mangan sapa iblis ha ing kisratu hubzin. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun ama tastahi ana ta ora isin sapa sira minan nasi saking menungso. Faqala mongko ngucap sapa iblis ya Abul Qasim, he bapak Qasim, wahal bakia ana ta tetep alaya ing wahal baki alaya ya, apakah tidak tetap bagiku wajhil ardi, yaitu mang wajahe bumi, sapa ahadun wong suci yustahi kang diisini minhum ya, yaitu mang saking wong akeh, ayustahi kang diisini sapa wong sapa ahadun minhum saking wong akeh ya. Kana iku kana ono yustahi ono iku den isini minhum saking wong tahta turab iku tetep ing dalem jerone lemah. Qad akalahum, kau temen-temen akalahum mangan sapa wong atura, yaiku mangan sapa qad akalahum atura, yaiku teman-teman mangan sapa wong atura ing lemah. Jadi di pasar-pasar itu banyak iblis
yang mengganggu orang-orang dagang di pasar untuk mengurangi timbangan, mengurangi kadar takaran, ya. Terus ada yang anak cucu iblis bertempat di lisannya orang-orang di pasar, ya. Makanya kalau kerja di pasar hati-hati, ya, karena di situ ditempati iblis. Kenapa seperti itu? Iblis selalu menggoda orang yang berjualan di pasar. Berase ojo kok timbang sak kilo truk. Nah, sak kilo nih sak kilo, tapi gak truk istilahnya sekarang. Istilah yang dulu-dulu sudah diketahui banyak orang. Akhirnya iblis memberikan inspirasi, iki sak kilo tapi gak truk lagi sak kilo truk. Yang 1 kilo tidak truk, itu artinya 1 kilo kurang 2 sampai 3 ons. Ya, kalau yang truk ini pas hitungannya, timbangannya. Sehingga kata-kata yang diciptakan iblis di lisannya orang-orang pasar ditegur oleh Imam Junaidi. Lawang lapo awakmu, kenapa kamu mengatakan pada saya, apakah kamu tidak malu? Mereka itu tidak malu berbuat seperti itu. Hakikatnya mereka itu makan tanah, bukan makan nasi. Nah, kan seperti itu. Jadi kalau berdagang di pasar jangan seperti itu. Ini sudah dialami oleh Imam Junaid. Bahkan alan ono sapa Imam Junaid radhiyallahu anhu, radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah anu saking Imam Junaid. Yaqulu iku yaqulu dawuh sapa Imam Junaid, ilmu tauhid utawi ilmu tauhid, ya, kok tuya teman-teman dan lempit, ya, ilmu tauhid dilipat oleh Allah bisa tuhu apa bisa tuhu yang manglemei ilmu tauhid mungdu isrina sanatan gawe 20 tahun. Wanasu ta'i para menungso yatakallamuna iku yatakallama padha guneman sapa menungso fi hawasyati ing dalem pira-pira fi hawasyati dan pira-pira pinggire, ya, ilmu tauhid. Jadi ilmu tauhid di zaman Syekh Junaidi Al-Baghdadi ini hanya sampulnya saja, bicara tauhid, bicara ini, bicara itu, tapi dalamnya tauhid wis mlebu pasar ditutup. Golek ngaji nang majelis taklim dibuka neh tauhid, lek setuan dibuka, ya. Rebo kliwonan, Jumat legian dibuka tauhidnya. Seakan-akan ketika ngaji itu kayak ngaji bener-bener ilmu tauhid. Tapi ketika masuk pasar, nah, lembaran tauhidnya ditutup, dimasukkan ke peti. Bahkan lan ana sapa Imam Junaid, ana iku yaqulu dawuh sapa Imam Junaid, mabniyat tasawufi utawi yaiku mang dasar ilmu tasawuf. Nah, iling-ilingan, ingat-ingat ini mabniyat tasawufi. Dasarnya orang ingin mempelajari tasawuf. Mabniyat tasawufi utawi dasar ilmu tasawuf iku ala akhlaqi samaniyatin, iku tetep ing ngatasi pekerti 8, ya. Jadi pekerti yang 8, budi pekerti yang 8. Minal anbiya'i saking para nabi alaihimus sholatu wassalam. Jadi ingat, ini ada 8 fondasi kalau kita ingin mempelajari ilmu tasawuf dari para nabi. Yang pertama as-sakharu, luman, ya, dermawan. Kalau pelit nggak masuk ke dalam ini. Jadi jangan masuk atau mempelajari kitab-kitab tasawuf kalau masih memiliki rasa pelit yang ada di hati.
Ada begini juga orang pelit itu, kalau dimintai uang, pelitnya setengah mati. Kalau suruh belikan makanan, minuman yang mahal-mahal, dibelikan. Tapi kalau dimintai uang, pelit banget. Wa huwa utawi ilmu tasawuf sing iku man di Ibrahim tetep ketuwe Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu kalau mau makan keluar dulu ke jalan. Ada orang lewat ditanya, sampean sudah makan? Sudah. Sampean mangan? Sudah. Kalau yang belum, sudah makan? Belum. Sini, masuk ke rumah saya, makan dulu, baru silahkan melanjutkan perjalanan. Ini cirinya kalau orang mengikuti tasawuf, dasar yang pertama harus bisa mengikuti apa yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim. Tidak boleh pelit. Ada tamu seadanya kasih makan, ya. Makanya dulu nenek moyang kita kalau tamu dari manapun sebelum pulang dikasih makan. Nah sekarang kita juga sama, orang ngaji sebelum pulang harus dikasih makan. Mungkin tadi ngaji terburu-buru, belum sempat makan minum, ya. Akhirnya pulang ngaji dapat ilmu, dapat makan. Waridho dan ridho, ya, ridhonya harus besar. Wah mangan piringnya gak dikorai, diulang 5 tahun gak ngiteni. Nah, ini keibrahimannya masih tipis, ya. Ikhlas ngasih makan. Nah, akhirnya enek rasa gak ridho. Waridho dan harus ridho, segalanya rela. Wahwa tayyib ridho ikul ishaqo, tetap kedua Nabi Ishaq. Jadi di dalam hati harus ada rasa ridho yang tinggi, ya. Wis ditulung yah mono yah mene gak peka-peka itu. Nah, berarti ridhonya masih digerogoti iblis. Ya wis niate nulung, berarti jangan memandang orangnya, memandanglah kepada Allah. Ini seperti Nabi Ishaq. Wasabru lan yaiku mang rasa sabar, wa tawi rasa sabar li Ayyuba itu tetap kedua Nabi Ayub. Nabi Ayub dikai gudiken 40 tahun. Upile gudik ceblok dijukuk maneh dibalekno. Gudik kurang wayahe kowe ilang teko aku, kowe diutus muji Allah marang aku. Nah, gudike ditempelno maneh. Kalau orang sekarang gudiken titik goleki dokter spesialis kulit dan kelamin, terus di browsing obati opo. Nah ini bedanya. Maka ketika kita berarti memohon dulu kepada Allah, baru wal isyaratu, ya ikulan isyarah, ya. Isyarah ini apa sih? Orang yang peka terhadap sesuatu, gak perlu dimarahi, ya sudah peka, dipendeli, dianu, lek ditakoi gak dijawab, orang terus ditakoi dikejar sampai entek. Nah itu jadinya nggak peka. Makanya wal isyaratu namanya isyarah, cukup dengan bahasa simbolis, ya, tak perlu banyak ngomong, tak perlu diingatkan. Gimana terus diingatkan, gak kena diingatkan. Gimana dibanting, gimana gak kena banting, gimana banting sing gim-giman. Itu namanya al isyaratu, tidak ada melekat rasa al-isyaratu di dalam hatinya. Wahwa utawi isyarah li Zakaria, tetap kedua Nabi Zakaria, ya. Orang sekarang kan begitu, gak peka. Ada tugas, ya le tugas le ini. Nah, nanti kerjakan, jam sekian harus selesai. Tugasnya dulu, baru gim-giman. Bukan gim-gimannya dulu, baru tugasnya. Gimnya 90%, tugasnya 10%. Ini namanya tidak memiliki wal isyaratu.
Wal ghirbatu lan mencil atau menyendiri. Nah, ini orang itu harus menyendiri. Artinya apa? Wa utai menyendiri kuli Yahya kedue tetep ikut tetep kedue Nabi ya. Artinya begini, menyendiri itu terus tidak berdiri sendiri duduk di hutan ya, di tengah-tengah kebun. Nah, jadi kita itu harus menyendiri. Ciri-cirinya orang cerdas itu sekali-kali harus menyendiri. Menyendiri boleh kholwat, boleh tidak. Contohnya, kalau ini ada organisasi A, kita ingin menjadi anggota organisasi A dan berkarir di situ sampai ketua. Di organisasi B kita juga menjadi anggota. Di situ juga kita menjadi ketua. Akhirnya kita tidak bisa membedakan mana yang benar dan mana yang salah karena kita berada di dalam sistem. Makanya Nabi Yahya tidak mau masuk. Nabi Yahya menyendiri, artinya menyendiri itu tidak mau mengikuti arus. Itu. Ya contohnya kita ini kalau ingin bisa membedakan mana yang baik, mana yang buruk, mana yang korup, mana yang benar, ya jangan masuk ke dalam sistem. Lola besusufi ya. Wala besusufi lan iku mang bajune wong tasawuf. Wa tai bajune wong tasawuf li Musa. Nah, itu tetap kedua Nabi Musa. Jadi kalau dari tasawuf ya pelajarilah ilmunya Nabi Musa. Wasyahatu lan lelono, wasyahatu lan traveling ya, touring. Jadi orang jangan di rumah aja kurang piknik, tambah bundel-bundel ya. Nabi Musa itu merantau kemana biar tahu, oh di sana ada begini, oh ternyata Islam itu ada 4 madhab. Madhab di luar Syafi'i kalau beribadah seperti ini, oh Hambali seperti ini, Maliki, Hanafi seperti ini, sehingga orang tidak kuper. Sehingga apa yang tidak sama dengan dirinya mesti diharamkan, disesatkan. Nah ini tidak mencerminkan kehidupan seperti Nabi Musa. Musa sering studi banding kemana-mana ya. Ini dicontohkan seperti itu. Wala besus sufi lan bajune wong ahli sufi yaitu mang Nabi Musa. Wasyahatu, nah ya wasyahatu ini keliru tadi. Wasyahatu lan lelono ini sering studi banding. Wa ta'ala lelono studi banding li Isa kedua Nabi Isa. Jadi Nabi Isa itu Nabi yang suka studi banding kemana-mana. Ya ini pelajari ini sehingga orangnya tidak kuper. Nah kita kalau kurang studi banding ada sesuatu perkara gak bisa memutuskan, ya wis pokoknya seperti itu, harus seperti ini. Nah, padahal katakanlah kalau kita bicara fikih berkembang ya. Wal fakru lan fakir wa tai fakir iku li Muhammadin kedue Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lek gak iso nglakoni nabi-nabi yang tadi, gak bisa menjalankan itu ya, paling gak jalankanlah apa yang dilakukan oleh Nabi Muhammad, yaitu dengan rasa yang fakir, tidak merasa memiliki apa-apa. Walaupun punya apa-apa, merasa tidak memiliki apa-apa. Sallallahu alaihim ajma'in. Ya. Inilah dasarnya orang tasawuf. Nabi Ibrahim harus diikuti. Karena apa? Luman. Kalau anaknya lagi punya makanan, ada tamu bawa anak kecil, masuk sana, nanti anaknya tamu itu kepingin, kamu gak jadi makan, nanti dadu beli. Nah, ya kan? Kalau punya ini 1 batang ya sudah dipotong jadi 2, kasihkan tamunya. Wakana lan ana sapa Imam Junaid ana iku yaqulu
dawuh sapa Imam Yaqulu radhiyallahu an, Yaqulu dawuh sapa radhiyallahu an, yaiku Imam Junaid radhiyallahu an, la tasfu ora bening ya apa al qulubu, yaiku mang pirang-pirang ati di ilmil akhirati marang ilmu akhirat ya. Ilmu akhirat tidak akan bisa jernih illa idza tajarradat, kecuali tatkalane sepi minat dunia saking dunya. Kalau di dalam hati masih disibukkan dunia, ya nggak akan bisa mengejar ilmu akhirat melalui tasawuf. 1 minggu 7 hari ya, hari Senin sampai Sabtu kerja, Minggu seharusnya libur masih kerja. Ini akhirnya tertutup makin tebal. Jangan berharap bisa mendapatkan ilmu akhirat. Fangdur mongko ningali sira fi ibtidai amrika, fi ibtidai ing dalem kawitane amrika perkara sira, ala ikhraji dunya ing atase ngetokake, ala ikhraji dunya ing atase ngetokake dunya, min sirrika saking ati sira, wahdar lan wedya sira Allah ya beko ing yen to ora tetep minha saking dunya, dafinun apa dafinun yaiku mang pendeman, yaitu mang apa perbendaharaan, hawan yaitu rupa kesenangan, kaminun kang anlik, kaminun kang yang tersembunyi, fika ing dalem siro. Jadi dunia itu cirinya kalau masih melekat di dalam hati, ada motor baru kita tertarik, Pak Wid monggo mundur niki kan wingi pun lunas, niki jenengan mboten usah DP, langsung bayar cicilan pertama motor dikirim. Langsung jauh gak apa kirimen. Padahal motor yang sebelumnya masih bagus. Fayu kifaka monggo dadi, fayu kifaka monggo dadi sebabe mandeg ka ing sira, zaka apa mengkono iku mang donya, anin nafadi saking lestari. Jadi sebabnya akan terus menerus langgeng, continue, to be continue dunyane. Fit turoki ing dalem ningkatake, selalu ningkat ya, meningkatkan dunia dengan segala macam. Fala yakbiru lan ora kuwasa sapa syaikhuka guru sira, yang kuluka yang kulukan eleh sapa guru sira ka ing sira anzalika saking mengkono-mengkono ya. Gak mungkin guru bisa seperti itu. Khotwatan kelawan sak langkah, jadi gak akan mampu. Madumta selagine langgeng sira kadzalika kaya mengkono. Fasma mongko ngrungokno, kirungokno dari Imam Junaid. Kayak kowe jeng gandoli dunya kaya ngono, gurumu gak iso, masih guru mursyid 1000 gak akan mampu mengajarimu ilmu akhirat. Fasma dengarkanlah ilahu marang dawuh iki, wa ati lan ta'ata sapa sira ya. Jadi ingatlah, ikuti apa yang menjadiannya Imam Junaid. Wa kana lan ana sapa Imam Junaid radhiyallahu an, yaqulu dawuh sapa Imam Junaid, aturku yaiku mang dalan usul maring Allah, kulluha ing mang sekabehane dalan usul,
iku masdudatun buntu alal khalqi ing ngatasi masyarakat ya. Ilaman kejaba wong iktafa kang anut sapa wong asar rasuli ing sunah-sunah Rasul alaihi salatu wassalam. Pamin kalamihi iku setengah saking dawuhe Imam Junaid minal a'mali pira-pira saking pira-pira amal ya, bayani saking pirang-pirang amal malayat tolihu utai barang layat tolihu ora ningali ingsun alai ngatasin ma sapa al khafadatu malaikat khafadah wa tai malaikat khafa wa tawi ma iku zikrullah yaiku man zikir maring Allah bil qalbi kelawan ati wa malan barang tuyat kang den lempit alai ngatasin ma apa adzamairu yaiku mang ati sanubari minal haibati ya saking rasa wedi kamegahan wa ta'zimi lan ngagungake lillahi maring Allah wa ihtimadi lan tetangenan wal khaufi lan wedi maring Allah wa ijlalu lan ngagungake ya awamirihi pirang-pirang perintah Allah wa nawahihi lan pirang-pirang larangane Allah. Jadi Syekh atau Imam Junaid ini mengatakan kalau kamu ingin betul-betul bertasawuf, apapun letakkan di dalam hati sampai malaikat hafadah pun tidak mengetahui kalau kamu punya ibadah yang sangat luar biasa. Karena zikirnya tidak la ilaha illallah, la ilaha illallah di lisan. Jadi di dalam hati la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, Allah, Allah. Sampai malaikat hafadah itu nggak mampu mendengarkan. Ini Imam Junaid ini beribadah apa enggak? Kok cuma sholat ya? Maka ini wa min kalamihi aidon, dan dari ucapan dawuhnya Imam Junaid lagi ihfadu saatikum, ihfadu padha ngreksa sira saatikum ing pira-pira mangsa sira, jagalah waktumu ya. Waktu belajar dijaga, kata Imam Junaid, fa innaha qanastune kumang waktu iku zailatun ilang wairu rojaatin tanpa bali ya. Waktu itu sudah kita tinggalkan, tidak akan kembali. Kemarin umur 1 tahun jadi 2 tahun 3 tahun tidak akan kembali. Diharapkan kembali dengan cara diulang tahuni ya. Wasilu lan nepungono sira kabeh auradakum ing pira-pira wirid sira kabeh ya. Lakukanlah zikir wirid ya jitu mongko nemu sapa sira kabeh anfa'aha ing manfaate zikir wirid fi daril iqamati ing dalem omah iqamah, itu tegese nang akhirat. Sekarang kita nggak bisa merasakan manfaatnya, tapi nanti akan merasakan manfaatnya bidaril iqamah. Wala yashghulkum lan aja ketumpul sira kabeh, jangan sibuk ya. Ketumpul itu sibuk anillahi saking Allah, qalilud dunya apa setitike dunya. Kalau dunia bingung ya. Ditunda rizkinya sudah bingung. Fa inna qalilaha krana setuhune sethithik dunya iku yasghulu
nungkulake ankasiril akhirati saking akeh amalan-amalan akhirat. Makanya ketika banyak uang wiritannya sedikit, ketika nggak punya uang wiritannya banyak. Mereka berharap segera mendapatkan pertolongan dari Allah. Istighosah dibaca berkali-kali. Fakana yaqulu radhiyallahu an. Fakana lan ana sapa Imam Junaid ana iku yaqulu dawuh sapa Imam Junaid radhiyallahu an. Man utawi sapane wong iku asa asyara isyarah sapa wong ilallahi maring Allah taala wasakana lan condong sapa wong ila ghairihi marang liyane Allah ibtalahu mongko ngunci sapa Allah ibtalahu mongko ngunci sapa Allah bil mihani lan pira-pira coba wa khujibalan den alingi apa zikruhu ya mang zikire wong angkol bihi saking atine wong wa ajrohu lan lakokake sapa Allah hu ing zikir ya wa ajrohu lan ganjar sapa Allah ing zikir ala lisanihi mengatasi lisane wong ya. Jadi ajrohu yaiku nglakokake sapa Allah hu ing zikir ala lisani hu ing wong ala lisani ngatasi lisane wong. Fa inin tabaha mongko lamun eling sapa wong panggotoa lan anjungkung medhot ilallahi maring Allah wahdahu ya kali suci sapa Allah kasyafa mongko kasyafa mongko ngelingake sapa Allah buka sapa Allah anil mihani saking coba ya. Wa indama lan lamun langgengake sapa wong ala sukuni ing atase condong ila ghairi maring liyane Allah nazaa mongko nyepot sapa Allah min qulubil khalaiki saking pira-pira atine para makhluk ar-rahmata ing welas ya alai ngatasi wong wa albasahu lan nganggoake sapa Allahu ing wong libasat tom'i yaiku mangking penganggo tomak ya. Maka kata Imam Junaid, kalau kita sering menggantungkan satu pada orang, akhirnya kita akan condong dengan rasa tomak ya. Contohnya seperti ini, kalau kita sering ketemu orang mendatangi kita, setiap datang membawa oleh-oleh, akhirnya kalau ada kabar bahwa saudara yang mau datang itu, akhirnya kita menunggu oleh-olehnya, ternyata tidak membawa oleh-oleh. Contohnya kalau ada saudara tetangga di sebelah selamatan punya hajat, wis gak usah mangan dhisik, gue bakal oleh berkatan, oleh rantangan. Jangan makan dulu, bapakmu lagi kondangan, ada undangan ini, nanti pulang bawa berkat. Ya memang bawa berkat, ternyata berkatnya bukan nasi, tapi isinya jajan tenggo. Akhirnya nggak bisa dimakan. Fihim ing dalam fayasfa yazdadu mongko dadi tambah apa mutolabatuhu yaiku mangnupre wong minhum saking tomak ma'a fikdanir rahmati sartane sepine rasa welas asih
fi qulubihim ing dalem atine wong, ya, toma fayasiru mongko dadi apa hayatuhu uripe wong ajzan apes, ya. Pamautuhu lan matine wong kamadan iku kamadan ngenes, ya. Makanya dunia jangan dipikirkan, nanti matinya bisa apes dan ngenes, ya, matinya kena penyakit gula, ya. Wa akhiratuhu lan akhirate wong iku asafan iku mang susah. Wa nahnu utawi kita naudzubillah iku min rukuni ila ghairi, naudzubillah nyuwun pertolongan perlindungan sapa kita kelawan Allah minar rukuni saking condong ila ghairillah saking saliyane Allah. Bakana lan ono sapa Imam Junaid radhiyallahu anhu yaqulu ma raaitu ora ningali sapa ingsun akhadan saking wong suwiji, ya, a'dhamat dunya kang ngagungake ya kumang dunya faqarratu lan mongko mendeleng sapa ingsun ainuhu ing pirang-pirang, ya, mongko mendeleng faqarat mongko mendeleng, ya, melotot apa ainuhu ya kumang mripate wong fiha ing dalem dunya abadan ing saklawase. Innama takiru fiha, innama takiru pastine menteleng fiha ing dalam dunya ainuman yaiku mang mripate wong haqara kang embrehake, ya, ha ing dunya wa arodolan minggu sapa wong komplain, ya, kalau dari sesuatu diganggu sedikit hartanya sudah komplain, mentelan melilit anha saking dunya. Falamma khadarul nalikani nekani ing Imam Junaid apa al wafatu yaiku mang mati takhala mongko soan alai ing atas Imam Junaid sapa al Jariri yaiku Imam Syekh Jariri radhiyallahu an. Faqala mongko matur sapa Syekh al Jariri alaka hajatun ana ta iku kagem panjenengan gadah hajat napa Syekh Junaid? Qala na'am. Qala dawuh sapa Syekh Junaid na'am inggih. Idza mitu tatkalane mati sapa ingsun falsilni, ya, mongko ngedusana sirane ingsun wakafani lan ngulesi sapa sirani ing ingsun, ya, memakaikan baju kafan, mandikan baju kafan, fasolli lan nyolatono sira ala ing atase ingsun. Fabakal Jariri, fabaka mongko nangis sapa al Jariri yaiku Mang Syekh Jariri. Babakalan nangis sapa anasu menungso mahu sartane Syekh Jariri. Summa qala mongko dawuh lahu maring Syekh Hariri sapa al Junaid Imam Junaid. Wa hajatun ukhra lan hajat kang liyane. Qala faqala mongko matur sapa yaiku Mang
Imam Jariri wa mahia wonten hajat ingkang lintune malih Syekh Junaid. Faqala mongko dawuh sapa Syekh Junaid, tattakhidhu gawe sira di ashabina maring para kanca ingsun to amal walimati, yaiku mang panganan walimah. Oleh aku mati slametono nggih ana panganan walimah. Ini sanatnya mengikuti Imam Junaid. Dadi lek mati ya dislameti. Nah, koncone sing teman-temannya yang takziah dikasih makan, yang ngaji dikasih makan. Faidan sorofu mongko tatkalane padha bubar, iku mang wong-wong sing takziah minal janazati saking janazah, ya. Wong-wong sing bubar ngetepno janazah, roja'u mongko padha bali. Wong iku mang ila zalika maring mengkono hatta. Nah, jadi lek wong-wong kok balik teko ngene kuburan, gua terus nang omahku kayak ono mangan sebagaimana makannya orang-orang yang punya pesta walimah gitu loh. Jadi lek ngaji ini kalau mengikuti Imam Junaid ya sing ngaji dikek mangan dikei ngombe. Kata layakoa hingga yento ora tumibo lahum marang ashabina apa tashtitun, yaiku mang morat marit atine, ya toh. Jadi supaya apa? Kalau membantu doa, membantu apa, biar hatinya tidak gerundel, maka dikasih makanan, kasih minuman, bila perlu dikasih amplopan. Babaka mongko nangis sapa al Jaririyu, yaiku mang Syekh Jariri. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wallahu a'lam bisawab. Ini sekilas manakibnya Syekh Junaidi al-Baghdadi. Nah, terus sebelum saya akhiri, ini saya jelaskan tentang apa yang diajarkan oleh Syekh Junaidi al-Baghdadi. Syekh Junaidi al-Baghdadi memberikan pelajaran. Jadi kalau ingin menguasai ilmu akhirat, ya, kaum sufi harus memiliki satu kemurahan hati seperti Nabi Ibrahim alaihissalam. Dua, penerimaan yang tak bersia-sia sedikit pun dari Nabi Ismail, ya. Kalau punya apa-apa jangan mudah dibuang-buang. Makanan kalau nggak habis buang. Kalau mau makan ya sedikit-sedikit, nanti takutnya nggak habis. Kalau ingin nambah-nambah. Kesabaran yang tingkat tinggi sebagaimana dimiliki Nabi Yakub. Kemampuan berkomunikasi dan simbolis seperti halnya Nabi Zakaria, ya. Terus pemisahan diri dari pendukungnya sendiri sebagaimana halnya Nabi Yahya, ya. Keenam, jubah wol seperti mantel gembala, yaitu Nabi Musa. Bajunya rasa larang-larang, 1.000 telung cukup, ya. Menjadi seorang penggemara, suka studi banding kemana-mana seperti Nabi Isa. Itu punya kerendahan hati seperti jiwa dan kerendahan hatinya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, sanad keilmuannya Syekh Junaidi ini, Syekh Junaidi memiliki guru dari pamannya, yakni Imam As-Siri As-Sakti. Siri As-Sakti belajar ilmunya dari gurunya namanya Imam Ma'ruf Al-Karhi. Imam Ma'ruf Al-Karhi belajar kepada gurunya jadi Imam Ali Ar-Ridho. Ali Ar-Ridho belajar pada ayahnya Imam Musa Al-Kadhim. Imam Musa Al-Kadhim belajar kepada ayahnya Imam Ja'far As-Shadiq. Imam Ja'far As-Shadiq belajar kepada ayahnya namanya Imam Muhammad Al-Baqir. Muhammad Al-Baqir belajar kepada ayahnya namanya Imam Ali Zainal Abidin.
Imam Ali Zainal Abidin belajar kepada ayahnya namanya Imam Husain Sayyid Karbala, ini Sayyidina Husain. Sayyidina Husain belajar kepada ayahnya namanya Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Sayyidina Ali belajar kepada mertuanya namanya Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini sanad keilmuannya Imam Junaidi. Nah, kalau ingin mengamalkan ilmu-ilmunya Imam Junaidi, kita berkirim Fatihah dulu kepada Imam Junaidi, terus mengamalkan sholawat kubro. Ya, ini contohnya seperti ini. Al-Fatihah ila ruhi waliyullah Sayyidina Imam Junaidi Al-Baghdadi radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa asrarihi fid dharaini fid dunya wal akhirah fid dini wad dunya wal akhirah wa ila khatatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah, baca bismillahirrahmanirrahim, amin. Nah, ini bacaan sholawat kubronya. Bismillahirrahmanirrahim. Alfi salatin wa alfi salamin alaika ya sayyidal mursalin. Alfi salatin wa alfi salamin alaika ya sayyidan nabiyyin. Alfi salatin wa alfi salamin alaika ya sayyidas siddiqin. Alfi salatin wa alfi salamin alaika ya sayyidar raqiin. Alfi salatin wa alfi salamin alaika ya sayyidal qaidin. Jadi Imam Junaid membaca sholawat kubro banyak sekali. Ya, sampai yang terakhir alfi salatin wa alfi salamin alaika ya sayyidi ya Rasulullah ya khatamil anbiya wal mursalin. Alfi salatin wa alfi salamin alaika ya sayyidi ya Nabi Allah ila yaumiddin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya. Semua tasawuf yang ada di Indonesia ini merujuknya kepada Imam Junaid. Ya. Siapa sih sebenarnya Imam Junaid? Ini saya bacakan Imam Junaid. Imam Junaid memiliki nama lengkap Abul Qasim Al-Junaidi Ibnu Muhammad Al-Junaid Al-Khazzaz Al-Qawariri Al-Baghdadi. Ya, ini Imam Junaid itu sejak kecil sudah hafal Al-Quran. Nah, Imam Junaid dalam pada fikih ikuti Imam Abu Sur. Nah, insyaallah nanti kita lanjutkan lagi ngaji kitab manaqibnya para wali-walinya Allah yang selama ini yang kita kenal kan hanya Syekh Abdul Qadir Jailani. Padahal ini di atasnya Syekh Abdul Qadir nanti harus kita kenal seperti Imam Junaidi Al-Baghdadi dan sebagainya. Insyaallah di pertemuan berikutnya akan saya jelaskan kembali karena waktunya sudah malam. Sebelum kita akhiri, marilah kita membaca doa dulu. Semoga apa yang kita pelajari mendapatkan barokah manfaat di dunia wal akhirah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shallallahu alaihi wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa 'azimi sultanik. Allahumma aftah lana babal ilmi wal khair. Allahumma aftah lana babal ilmi wal ma'rifah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waladhdallin amin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim
وأمذنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمذنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.